Renungan harian Ikutlah Aku yang dikelola oleh HKBP Rawamangun kini bisa diakses di website HKBP Rawamangun untuk renungan di hari yang sama maupun renungan di hari-hari berikutnya. Renungan Ikutlah Aku juga kami kirimkan ke gadget Anda setiap hari melalui WA atau Telegram. Selain media digital, renungan harian Ikutlah Aku juga diterbitkan dalam edisi cetak. Semua ini bisa Anda dapatkan gratis dengan menghubungi kami melalui website HKBP Rawamangun atau DM langsung ke Instagram kami di HKBP_Rawamangun. Jangan lupa kunjungi ikutlahku.hkbprawamangun.id. Jadi, yuk baca firman Tuhan setiap hari. Tuhan Yesus memberkati.
Tuhan Yesus Kristus dohot goar ni todi parbadia na tumo palangi doho tano nama molus do anggo portibion rap dohot na pinangido ni rohana alay na mia do disaleleng ni leleng na do na mangulahon lomo ni rohani di bata. Haleluya. Haleluya. Tuhan di bata amanami na di banua gijang di papatar hodo dirim marhite-hite halami naung dohot dohami di halomohon roham marhite sian pas nesanami di dosa nami atong papatar madirim turohanami asa hutadahami ho jala asa hutangihon hami suarani anakmu jala asa hujalo hami tod di perbadia marhite-hite anak haholongan ni roham Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin.
pati ni debata di minggu ta sadarion imana tarsurat di Heber 12 ayat 14 songonon ma didok disi rikoti hamuma asa mardame hamu tu saluhut halak huhut asa badia hamu anggosoi dang adong idaota Tuhani ima sahatna rak mangidugugu mahita siat Tuhan debata lau mangulahon nahobar tupati nai ali Tuhan debata sai pargugui mahami mangulahon nahobar tupati mi amin. Tatopoti ma dosata di jolo ni dwata martangiang mahita ali Tuhan debata pargogo naso hatu dosan para sirohan na sumurung amani Tuhan Yesus Kristus si Pangulu hami halak perdosa na dangolon ro tujolom dihabangsa habedeon me manopoti jala mangangguk kod dosa nami masay jot huarsahi hami ho marhite pikiran dohot hata dohot pabahenan nami naroai dang huhaulongi hami ho sian nasa rohanami dohot nasa ate-ate nami dohot nasa todi nami dohot nasa gugu nami nang dongan nami dang doso diri nami hubain hami dibaheni tamado rimasanmu jala uhumanmu hami tuhamatean saleleng ni leleng nai alai nama porus mahami nuaing tu asini roham nagodangi mangido sian nasa rohan nami hasesaan ni dosa nami saluhutna sai urupi mahami paubahon rohanami ala ni Tuhan Yesus Kristus anak haholongan ni roham si pangolu hami dohot ala ni guarmu nabadiai ali Tuhan say asi maroham di hami halak nadangolon amin.
Baga-baga ni debata taringo tu hasesaan ni dosata. Molotung adong manangis senamar dosa, adong do pangodiata di amai. Ima Tuhan Yesus Kristus natigor rohai. Jala ibana do pardengganan taringo tu dosata. Alai dada holan taringo tu dosata. Doho do taringo tu dosa ni saluhut portibion. Hasangapon ma di debata na digijang. Amin. Epistol turpuk di hitam mingguon imanan yenet sian pasalmen 25 ayat sada saha turu di 5 tajahama marsika soring jala di ayat napar pulian non rak mahita majaha. Ede sian si Daud hodo ale Jehovah dihalunguton rohaku. Ale bebataku para dosa dihodo menanggung payah sauna masurak-surak akan bunda. Dang tahe tagamon tarurak sude akan nama kaposiho sai maila do sogot akka pangose sowada alana. Lei Jehovah sai pagotohon na tuau akka dalai dalam ajarkan tuau akka bogas. Rak mahita majaha sai togu-togu maau tu bagasan hasitonganmu jala ajar yau ai hodo debatani hatuauku hodo napaposi lanupari ima sahatna martua ma akan na tumangihon hatani debata jala naupiapsa. Amin. maha porsiaw tai songonahi na tidakon ni dongata saha porsiaw di sadok portibion rak mahita mandok
Au porsia di debata Jehovah, ido ama pargogona suhatu dosan, na tumo palangi doho tano. Au porsia di Yesus Kristus, anak di debata Jehovah nasa sadai, imana tinubuhon ni si Maria, naga begabea siato di perbadia, adoran sobuhan. Ido tuhata, na tumau na bernik, di panguman ni silatus, na mate tarpajal di bana di haup nor silang, na tua tubat nua toru, namla mangulu di arpa toluhon, na manai tu surgo, lau sudul isiamu di debata Jehovah, amanai pargogo na sohatu dosani, isi maibana pai mamula sogo tu tanoon, manguhumi halak na mangulu doho na mate. Au porsia dito di parbadia, jaladong sadahuria na badia, huria hatopan hala Kristen akan na badia, do dasani dosa, do datai na maddo, mulak mangulu sogo daging ni halak na umate, doho dianguluan na sora sudah. Amin.
Ikting di Huriatta HKBP Rawamangun, Minggu 1 Desember 2024. Pandidion Nabadia, Minggu Sadarion 1 Desember 2024, di permingguan pukul 10, di Patupado Pandidian tu Dakdanak, torop ni Dakdanak nama jalo Pandidian Nabadia, pitu halak, tolu bawa opat burua. Kunjungan gerejawi Ina Naomi HKBP Rawamangun Angklung, Minggu 1 Desember 2024 pukul siawib, Ina Naomi Angklung HKBP Rawamangun patupa kunjungan gerejawi jala patu begehon puji-pujian marhite Angklung di gereja GPIB Martin Luther Kayu Putih Jakarta Timur. Bulan Diakoni HKBP Rawamangun. Bulan Diakoni HKBP Rawamangun cipul jala dengkan merdalan saliling di bulan November 2024. Jala nunga tapapungu pelian imalao mandalaton program dohot kegiatan diakoni sosial. Simpul warta jemaat diakoni sosial mandok hatam mandok mauliati turwasta. Jala disude permingguan pelayan kolektan sian seksi diakoni sosial. Natal Komisi Beasiswa HKBP Rawamangun, Kamis 5 Desember 2024 pukul 10 pitu WIB, ima perayaan Natal Komisi Beasiswa dohot penerima beasiswa HKBP Rawamangun. Pengurus, orang tua, dohot penerima beasiswa asa mandohoti perayaan Natali. Natal Diakoni HKBP Rawamangun. Perayaan Natal Diakoni HKBP Rawamangun, ama Ina Nama Balu dan anak yatim piatu dilaksanakan Rabu 10 Desember 2024 masuk pukul siawib. Ruas Natamba. Tajala dogabe ruas Natamba ima tada. Keluarga Hassel Panangiang Simanjutak, Kristina Anastasia Borupurba, Rap Dohot Sahalak Yanak Konasida, Rosian HKBP Resort Palembang, alamat Perum Pondok Bambu, Jalan Palembang nomor 25, Pondok Bambu Durensawit, Jakarta Timur, Wek Durensawit. 2. Keluarga Jesse Rajabosi Simanjuntak, Tantri Windiani Buru Pardede, Rap Dohot 2 Halak Yanak Konasida, Rosian HKBP Resort Immanuel Kelapa Gading Jakarta Utara, alamat Jalan Kayu Putih Selatan 6G nomor 28 Pulau Gadung Jakarta Timur, Wek Kayu Putih Kafling Polri. Tuhatama nama masu-masu nasida gabe keluarga nadenggan di tonga-tonga di gereja Tarlumobi di Jolo ni Tuhatta. Tikting Naing Marbagas, Tikting Parjolo. Tada Naing Manjalo pasu-pasu Perbagasan ima Rich Fister Santo Kusuma Putra Tobing, Ruasni HKBP Resort Rawamangun, Wik Rawamangun Tegalan, anaknya Mata Jaramel Tobing Nahinan, Tubuh ni Inata Lisken Boru Marpaung, Dohot Orwana. Monica Amelia Nauli Boru Utagalung, Ruasni Gereja Punguan Kristen Batak, Menteng. Anaknya Mata Mangata Sutagalung, Tubuh ni Inata Idarita Boru Papahan. Pamasu-masuon hari Sabtu 14 Desember 2024 masuk pukul 8.30 WIB di Gereja HKBP Rawamangun. 2. Naing Manjalo pasu-pasu Perbagasan ima Alvin Widiarta Nababan, Ruasni HKBP Resort Rawamangun, Wik Kampung Ambon, anaknya Mata Febri Armin Jonri Nababan, Tubuh Inata Haba Erika Romauli Boru Simanjuntak, Dohot Orwana. Naomi Bunga Claudia Boru Simangutsong, Ruasni HKBP Resort Durensawit, Boru Niamata Dikson Tomuan Martahan Simanggutong Nahinan,
Tubuh Inata Juliani Roselin Borlubis. Pamasuon di hari Sabtu 14 Desember 2024 masuk pukul 8.30 WIB di HKBP Resort Duren Sawit, Jakarta. Tuhata na masuk nasida gabe par sarepeon na denggan di tongat-tongata tarlumobi di jolo ni tuhata. Namonding. Sada. Di hari Minggu 24 November 2024, nunga jumulo monding sahalak ina. Ertamin borusitukir, umur 65 tahun, ina baluhon niamatta, Kardi JS Pasaribu, alamat Jalan Galur Sari Timur RT 013 01 nomor 6, Hutan Kayu Selatan, WIK UKKM. Kemudian hari Selasa 26 November 2024 di Bonapasogit, Ariara Pitu Samosir. 2. Di hari Rabu 27 November 2024, nunga jumulo monding sahalak ina. Rinata Borusi Mangucong, umur 70 tahun, dinading niamata Taruli Lubis Nahinan, alamat Jalan Pulau Mas Timur 2 nomor 108 RT 3 102 Kayu Putih, Jakarta Timur, WIK Pulau Mas Kampung Baru. Kemudian hari Jumat 20 November 2024 di TPU Menteng Pulo, Jakarta. Tolu. Di hari Kamis 28 November 2024, nunga jumulo monding sahalak ina, Esmina Borugultom, umur 70 tahun, dinading ni Pendeta Antonius Simbanjuntak Nahinan, alamat Kompleks Gereja HKBP Rawamangun, WIK Kayu Jati Sunan Giri, Udiana di Bonapasogit Sipahutar, Tapanuli Utara. Tuhattama na mga lehon gogo dohot pangapulion di keluarga na tininggalhon. Tambahan na marsahit. Sada, Ebenezer na Marnurung, WIK Rawamangun Sada, dirawat di Rumah Sakit Columbia. 2. David Pangarebuan, WIK Pulau Mas Kampung Baru, dirawat di Rumah Sakit Persahabatan Gedung Gria Puspa. Tolu. David Panjaitan, WIK Pulau Mas Kampung Baru, dirawat di Rumah Sakit Persahabatan Ruang HCU. Pelean dohot akka udut ni buah-buah tajahama di harotas tikting naung pinara dini huriatta di pasu-pasu debatama akka barita masa dohot ulaon akka sipatu paota bayan sangap di gowarna. Tongonima tikting di huriatta minggu sadarion.
dameni di debata na sumurung sian saluhut na roha ima mangaramuti yate-yate dohot pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Huriani Tuhata na marpungu di bagasan tikion barita nauli nasahat tuhita di mingguta sadarion ima minggu Advent parjulu di tonga-tonga ni huriata nenit do sian Lukas biddu 20 sada mamuka sian ayat 25 sahat rodi ayat 36 songonomma didok disi takasma tapaihud-ihud dungi masama akatada di mata niari di bulan doho diaka bitang pe jala hapusohan maaka bangso di tanoon jala bobonosan bahenon nigasak nilauti dohot galubangna tarhatos majolmai dibahen hatahutonna dohot panagamon ni rohana dinanaing masa tuliat portibion ay humutal maakahagogoon ni parlangitan dungi idaw na sidama anak ni jolmai ro marhitihon obun matat huaso dohot hasangapon godang alai molo mamukka masa akai dirgak mahamu pasidak hamuma ulumuna ay nunga jonok haluaon muna jala dihatahon matuna sida upama sada berekamuma hau arai dohot akahau na asing iadung martunasi di idahamu tadaon muna dosiani naung jonok partaonan las suang songoni iadung masa akai di idahamu botohamu mah naung donok harajaon ni debata situtudo hatakon tuhamu naso tupasalpu nasabangsoon sojolo songgop saluhut nai salpu pesogot langit dohot tanoon anggo hataki naso tupasalpu alai jagahamuma dirimuna unang sorat rohamuna binahen ni parminumon dohot parmabuhon dohot panarihon dihanguluanon gabetopu ditahopi ari ihamu songon tali rabbang ay hatop may songgop tuatas ni sudina maringanan di atas tanaon alai dungo mahamu totong mardongan tangiang asa margugu hamu pasiding saluhut nanaeng masai laho jongjong di jolo ni anak ni jolmai ido sahat ni turpukta. Selamat tahun baru parhuriaon madihita saluhutna. Sadarion masuk mahita tu tahun baru parhuriaon dipuka marhite minggu Advent na parjulu. Berbeda dohot tahun Masehi natapuka di bagasan pertanggalan sada Januari tu tahun 2025 nanaeng roh
Alanido amang dohot inang di minggu Advent na parjoloon jala di bagasan tahun baru parhuriaon di bagasan mingguta sadarion di paingot dohita marhite minggu Advent ima na marlapatan haroro totu molo didok haroro adong madisi panagamon adong madisi pangaradion adong madisi ima panomunomuon. Dan kita tahu pasti amanginang manomunomuhi sedohita di minggu Adveni ima manomunomu Kristus Yesusi. Dakya di dokhalak maratpen mahita lahoro gubernur ni Jakarta tugarejat tahun ninna daung. Tapi Advent itu ditujukan kedatangan Tuhan di dalam kehidupan manusia di tonga-tongani portibion. Alani ido amang dohot inang naing idaut tado ima piga na naing dipaingot tuhita marhite minggu Advent. Na parjulo sahali marhite minggu Advent dipaingot dutuhita amanginang ima taringot ujung ningolutta bahwa hidup kita akan berlalu berakhir dari dunia ini. Alapon ni Tuhat tamahita Tuhas sonangani jalan apa duahon marhite minggu Advent dipaingot dotuhita amang dohot inang ima ujung ni hasyanganon. Dunia ini juga akan berakhir. Marhite dohot sudi aka hagiot na adong di bagasanna. Jalan apa tuluhon. Marhite-hite minggu Advent dipaingot dotuhita amang dohot inang ima haroro ni Yesus Kristus napadua halihoni. Jalan apa opaton marhite minggu Advent dipaingot dohita manomu ima pesta Natal ari hatutubu ni Tuhata Yesus Kristus jalaido harorona na parjulo tutonga-tonga ni portibion. Ido ban nasata pestahon pesta Advent di bagasan 4 minggu berturut-turut adorang sota pestahon pesta hatutubu ni Tuhata Yesus Kristusi. Huriani Tuhata na marpungu di bagasan turpuk di bagasan tikion. Topi ni mingguta maswarahon tuhita dungo jala manotong martangiang berjaga-jaga dan berdoa senantiasa. Dungo hadungoon nanidok na disi ima berkaitan do itu kesiapan manomu haroro ni Tuhani atik pedang dipabua sa di hari tikina songon nanidokna di Matius 24 ayat 30 dang dipabua sa di hari tikina holan debata amaido na maboto. Tapi satu kepastian namang doho inang Yesus akan datang kembali ke tengah-tengah dunia ini dan kedatangannya bukan untuk menyelamatkan manusia berdosa itu seperti kedatangannya ketika dia lahir di Bethlehem alai harorona muse imaro ibana sebagai raja dan hakim yang adil menghakimi mengadili seadil-adilnya akan mangulu dohot namate
akan na porsia dohot na so porsiai. Jalay ko porsia dohita di siya mang do inang. So tungadong na madok di bagasan rohat ta dohot pikiran na. So binoto inang paditay manang natoho manang nasotohoy haroro ni Tuhata Jesus Kristus si Muse. Molo sungoni dohita amang dohot inang. Sarupa mahita songon akka bangso Israel na jului dang porsia na sida bahwa Yesus yang datang ke dunia ini dialah yang di ima naung dibaga-bagahon naung sinurakon yang dinubuatkan oleh para nabi. Dang porsia na sida Yesus adalah Mesias. Asa disido naking hita amang dohot inang. Di bagasan ha porsiaoni nakanin manomunomu haroronai macarikot kesiapan. Unang jupang na hita tarpodom jaladang mangarade diri. Songon upama ima 5 boru-boru naoto na di Matius 25. Tang marangarade na sida. Dang dipersiapon na sida miyak ni palitonay. Dungro ima pangulii. Dang dohot na sida tu pesta ucuki. Dang dohot na sida tu hanguluan saliling nileleng nai. Karena mereka tidak mempersiapkan diri mereka. Mereka menunggu dan menunggu. Akhirnya terpodom na sida. Bahkan tidak membekali diri mereka. Alay naing do ikon songon 5 boru-boru na marrohahita. Dungo jala mangarade diri. Pagalakon palitona. Mempersiapkan minyak di bagasan palitonai. Asa manang sadihari pe haroronai. Kita siap sedia. Gabe parsidohot hita ima tu pesta raya tu pesta ucuk na pinarade ni Jesus diaka na porsea di ibana. Jala ido na naing dohonon na tu hita amang dohot inang. Didokdo di bagasan turpukon na kanin adorang soharoro ni Tuhani adong do ima dipaturang di bagasan turpukon akan masa tanda-tanda yang harus kita perhatikan di dok di ayat 25 sahat rodi ayat 20 nomi di dok songonon dungima sama akatada di mata niari di bulan doho dia kabitang pe jala hapusohan ma akabangso di tanoon jala bobonosan baheno ni gasak ni lauti dohot galubang na tarhatos majol may di bahin hatahuton na dohot panagamon ni rohana dinanaing masa tuliot pertibion ay humutal ma aka hagogoon ni parlangitan takas di patorang di sinakanin jala taida mamuse dungi tada-tada na mangihud adorang soro Tuhani di patorang do muse marhite upama hau ara dohot au na asing ima marhite ayat 20 sia sahat rodi ayat 30 sadai jala dihatahon matuna sida upama sada bere kamu mahau arai dohot akahau na asing ia dung martunasi di idahamu tadaon muna dosiani naung jonok partaunan las suang songoni ia dung masa akai di idahamu botohamu ma naung donok harajaon ni debata dibahen upama totu molo masa akatada tada si songoni manang masa akka bencana alam songon dan idokna di bagasan turpukon
dohot di jamita di minggu na salpu aka tanda-tanda aka sifat-sifat ni jolma ima menjelang akhir zaman gabe tubuh mabiar ni rohani hita jolma tahutan mabiar dia kana soporsia di ibana mabiar donasida ayari paruhuman doi alai dihita akana porsea dada tuaka peristiwa alami hita manatap hita fokus alai nagabe perhatiatta ima tu Yesus nanaing roido alani dung masa peristiwa alami di dok naking Roma anak ni jolma marhite obun matat huaso dohot huaso godang didok di ayat 20 lalui perhatiatta kembali tu ima pangaradiota di harorona na padua halihoni suang songonido amang dohot inang nanaing dohonon na marhite turpukon bohados sikapta lahomanomu nomu tuhatta dang jadi redup iko dirgak di dok naking disi iko jongjong hita tetap menyala ninate songon istilah sunaria te dang boy mitop hapor syamu dang boy redup tapi menyalalah unak kolo bajuta menyala teh apalagi menyambut Natal ya menyala dengan warnanya yang nuansa yang kadang-kadang gabi persoalan ate ada ngadok kepek kumar nuansa ninna manuhor baju seragam alai imat taima hapor syau taima naikon menyala terus tung songod dia pe natai dan naking akan masa peristiwa alam di tonga-tonga ni parnguluota siganupari idu na parjulo neng idauta amang do inang bagaimana sikap kita alai marhite-hite sude na inaking las ni ruha doi halueon doi di dok nakanin molo dia kana soporseai gabe habiaran doi hatahuton donasida alai molo mamuka masa akai dirgak mahamu pasida kamu ma ulumuna ainunga jonok haluaon muna padirgak kamu didok di sinaking dirgak mahamu pasidak kamu ma ulumuna ainunga jonok haluaon muna di ayat 20 lui haluaot tadi amang do inang haroro ni Yesus Kristus tu portibion muse haluaon niaka na porsia doi alani unang mabiar hita parade dirim tu si asa unang mabiar jalan apa duahon marhite turpukon ahadona nang si paradiota amang do inang pangaradiun na mangihun manomu nomu Kristusi didok di ayat 34 nakanin alai jaga hamuma dirimuna unang sorat rohamuna binahen ni parminumon dohot parmabuhon dohot panarihonon dihangoluanon gabe topu ditahopi arihamu songon tali rabang memang masay gudang do nabuy mangalalapi ngulutta di hasianganon gabedang laho be rohana parade dirina manomu-nomu haroro ni Tuhani dengan do amang do inang halas sonota ya kita bersuka cita disude akka pasu-pasu na pinasahat ni debata jala pakiuta akka pasu-pasu na nileho ni Tuhani di ngulut taon alai manat hita sotung gabe lalap sotung gabe tarihot ngolu niaka na porsia itu akan na di portibion ujungna gabe terperangkap ngoluna disi setabi amang do inang unang songon porngis na mangosop tes manis na di galasia te
Ya molo taida tes manis porngis semut mangosop ima teh manis na adong di bagasan galasi ala ni tabuna laos dilangei tu bagasan galasi. Hapi gabi buhado amang do inang gabi terperangkap do porngisi di bagasan galasi neng haruar ibana dang tolap nabe. Ya dang tolap nabe ujungna laos mugap madisi mubang-ubang maibana di bagasan galasi. Sungonido amang dohot inang haulion ni portibion boy do mangalalapi jala pasoraton ngulu ni colmai gabi selohot do tu sirohana dang margugu boy ibana lahu mangarade dirina diharoro ni Tuhani. Ido wana dipaingot na king jaga hamuma dirimuna unang sorat rohamuna binahen ni parminumon dohot parmabuhon dohot panarihonon ningoluon unang magabe corat akka pasu-pasui dingolutta ya dohot akka haulion ni portibion. Ido bana didok nakanin ditahopi arii hamusongon tali rabang tabo todo teh rabang ya rabang-rabang do guarni teh sarang laba-laba ido kan molo masuk tu si terjerat di sana dang boy haruar molo lalap hita di haulion kenikmatan ni portibion kita akan terperangkap di dalamnya. Buhama bayano ng padita ay ubat naman na minumonin na kan mulo dang minum hira na soseha do hurasanin na hape malalama mosok ma jantung na dung piga-piga leleng babdi kitongo satong songo numur namion itak ni 50 tutoru gopis dope ate dung 50 tu gijang reung masude ya parmabuhon parminumon dohot naking didok di bagasan turpuko namang do inang ingot kita boleh kerja dan kerja alai sotung lalap hita di parkare juatai mengejar karir dan karir alai lalap hita mengejar kariri mencari uang dan uang dengan alasan untuk kebahagiaan anak-anak dan keluarga. Berangkat pagi subuh pulang tengah malam dengan alasan kebahagiaan keluarga. HP anak kon nadang bahagia. Karena kebahagiaan anak-anak kita bukan sekedar memenuhi kebutuhan mereka, tapi sentuhan, perhatian, kehadiran kita, belayan kasih sayang kita. Sotung terjerati tadi sia mangdo inang. Semua kita butuh uang, tapi uang bukanlah segala-galanya bagi hidup orang percaya. Betama marari Kamis mahita inang dang boy do piaw marari Kamis deba ay boa ay mada dan akon menek dope adong na SD adong na SMP adong SMA adong na kuliah au do sian atu jet ninna ido sian atu jet ibana dung adong na tamat dung karejo ya dung marhamulian betama ngabuy masuk tu parari Kamis ninate ahamani dok muse ai mada ai nga sorang pahoputah MC na maninna maroro cucu ate dung mangudang pahopunaon laho marnini marnono na maibana betama inang dang tu parari Kamis betong tu dia nama tulen sia mahita ninna ya molo naking ito gihon do petu gloria ito gihon tu parari Kamis alaposo tu gloria dibayan tu parari Kamis dungi tulan sia mahita ahamanidok
buah mabayno ng padita dang terlakaho be ninna. Ya, ngaruhe-ruhe si macujak ninna. Tidak ada waktu ima paradihon dirina. Ya. Tapi sebenarnya sesungguhnya waktu itu adalah waktu Tuhan. Bukan waktu kita manginang. Waktu yang diberikan oleh Tuhan, kesempatan yang diberikan oleh Tuhan, itu adalah waktu Tuhan yang diberikan kepada kita. Alania Mangdo Inang, saya selalu mengatakan, boy dohita marlas ni roha, disudia kapasu-pasu na nileho ni debata, di bagasan nguluta alay unang gabi, pangabati i, paradihon dirita, di haroro ni Kristus, na padua halihon ni, alay tapake may lampajonokon dirita, tutuha ni. So tung gabi pahulako ni. Mulo taida do Mangdo Inang, tabigi dora, ima nanido ni padita ditiki pertangyangan penutupan pertangyangan week ya 2000 hampir 2800 kakak 2700 sekian hita Mangdo Inang alai nama jabui pertangyangan sataonon hanya kurang lebih 120 sekian jalan arotu si itu sido dangadong natebe, dangadong namoro. Ya. Tu dia kana poso karejo Inang. Betul. Kita bekerja, lumayan dope hita amang do Inang, selisa bulan do hita pertanyaan. Mungkin ada sekali 2 minggu. Ya. Adong di huriana asing setiap minggu. Molotiki hami di perumnas Klender setiap minggu. 20 wek setiap minggu 20 wek mardalan. Adong manapi itu tuh 2 hari pertanyaan jalan 8 10 masuk masih 2 tuh sih. Ya. Lapatan na ahay ng dohonot tadi siya Mangdo Inang. Itu semuanya bagian pangaredion diri doi. Di tonga-tonga ni ima parsaurata di bagasan ngulu siganu pari jala jod dohudok Mangdo Inang las dorohat tadi lehot Tuhani pasu-pasu marhiti akka anak kon marhiti akka pahoppu alay dok tu pare main mi dok tu borumi molo hari Minggu dang maroro tau dah molo hari Kamis dang maroro tau molo hari Kamis do tehe Gloria. Ya, molo hari Kamis sore hatop pemulak naing marguru Gloria au. Unang adong alasata amang dohot Inang. Ya, molo lansia. Ya, saya harus lansia hari Kamis pagi. Parade dirim majaga nakkomu. Au paradihon diriku di parsaurakku dohot Tuhani. Koni dodohonot tamang do Inang melatih diri kita membangun ima persekutuan kita dengan Tuhan membangun hubungan kita yang akrab dengan Tuhan di bagasan ngulutah ibarat songon seorang molo Apostel Paulus menggambarkan kita ini bagaikan seorang atlet dalam sebuah pertandingan iman untuk memperoleh mahkota kehidupan. Seorang petanding, seorang atlet dia harus melatih dirinya disiplin. Bahkan mungkin seorang atlet itu harus dikarantinakan. Dia makanannya diatur, istirahatnya diatur, mendisiplinkan diri untuk mengikuti perlombaan itu, pertandingan itu. Dan hal-hal yang merusak dirinya dia harus tidak lakukan itu, dia tidak makan itu. Songonido nang nguluta amang dohot Inang. Melatih diri kita disiplin. Laho marparsauran dohot Tuhani, melatih diri kita meninggalkan hal-hal yang menjerat kita di dunia ini. Nengek-nengek mata tadi konate amang do Inang. Mau liate molo dilehot Tuhan harta tu hita. Alay unang gabi imang abadi. Moliate molo dilehot Tuhan itu hita naking
karir jabatan tuhita alai tapakke mai amang do inang gabi pasu-pasu tuhita nang tuaka dongata jalan apa tuluhon sikapta lahu mangaradi riri didok naking dungo mahamu totong mardongan tangiang ido didok dia tulu plonomi alai dungo mahamu totong mardongan tangiang asa margogo hamu pasiding saluhut na naing masai laho cong-cong dijolo ni anak ni colmai dungo berarti dang mudum ya dang mudum hapor syauta dang pasip alai aktif do mula-ulaon ima mangulahon hatani debata hatani Tuhani jala totong ibana ima dungo marhite mardongan tangiang asa margugu mamulus akkana mangasa mangulahon lomoni rohani Tuhani marhite hatana semua boleh berlalu ya semua boleh imanakanin berakhir dari dunia ini ala didok donaking ayat 32 dan 33 situ tu do hatakon tuhamu naso tu pasal pu bangson sojolo songgop saluhu nai salpu pesogot langit dohot tanoon anggo hataki naso tu pasalpu firman Tuhan adalah kekal firman Tuhan adalah ya dan amin firman Tuhan tidak pernah berbohong tapi firman Tuhan selalu dinyatakan oleh Tuhan di tengah-tengah kehidupan kita manusia alani doinang dohot amang selama kita hidup di dunia tentu kita bergumul gudeng akasi taonon gudeng akka parukilota ya songone detai do ibu kede partangisan do HP anggo hasianganon holso sahid arsak pe say manosak do totong mulusulu hita marukil marsak sahid sonang mamudu mate maradian madison rest in peace alai mululu do pehita gajang umur tanin nahita sehat hitanin nahita di lehon Tuhan itu hita partikian di bagasan ngoluta kita harus siap menghadapi berbagai pergumulan sitaonon parukilon di bagasan ngoluta jala samargugu hita mangdo inang dungo di bagasan tangiang holo tangiang ido gugut takaninang adong gugut tanasing dang adongkan hola lawi paborhat tamu inak komuna tunadau boy diramoti hamui daong ya daong tapi ya holan alani tangiang do apalagi kita sebagai seorang ibu ya feelingnya sangat kuat ya ada kontak batin songna sutabu ba perasaku do namasa kemudian kita berdoa ya namasa tu gelek kunaing namasa di luar nadau akapo paraku kemudian kita berdoa tidak ada kekuatan yang lain namang do inang selain daripada doa jalaido namang alihu gugut hita yang kita tidak tahu kekuatan dari mana itu ketika kita berdoa dan mengatakan amin kekuatan kita dipulihkan oleh Tuhan kembali alani dungo mahamu jala martangiang amin martangiang mahita mauliate di pasahat rohanami tu adupanmu ali Tuhan Cahuba di bata amanami dilasni rohanami di bagasan tikion dinabui hami memasuki minggu Advent parculo di bagasan tikion laos tahun baru parhuriaon dipaingut hodo hami Tuhan ima di harorom musena padua halihon tutonga-tonga ni portibion dohot hasasal puni ngulu nami hasasal puni hasyanganon dohot sudi akana di parhagiotna di bagasanna alani do Tuhan naing dungo hami di bagasan ngulu nami cala manotong martangiang ala marhiti tangiang ido hami margogo mangadupi sudi akana masa di bagasan ngulu nami parsahiton parukilon pergumulan hamaolon sitaonon asa di bagasan ni ibu hamonako kami haporsyon nami di bagasan Yesus Kristus manomu-nomu harorona muse asa dapot sa hami di bagasan nadungo jala mangarade songon bu 5 buru-buru natotong rade na sida
ima mempersiapkan miak ni palitoi dungro pangulii gabe dohot na sida ima tu pesta ujuki pesta raya pesta hanguluan na pinarade ni Yesus Kristus dihami saluhut akan aporsea alanido Tuhan paluas matodim to diperbadiai na totong mengerajai rohanang pikiran nami unang dirajai portibion hami unang dililiani portibion hami unang dilalapi portibion hami Tuhan gabi terperangkap hami di bagasan na gabi maol hami malua sian portibion alay nang ninget-ninget hami Tuhan paluahon diri nabuhi mangalalapi sian portibion sabongot hami muse Tuhan nguluan sa liling nililing nay pasu-pasu mahatam pasu-pasu sudia karuas ni huriam jala apulis sudia karuas ni huriam na di bagasan si taonon alani hamatian parsirangon sian keluarga nasida langsungoni Tuhan dia kenalaw rumah tangga pasu-pasu nasida pahot rumah tangga nasida di bagasan asini roham langsungoni Tuhan dia karuas ni huriam na di bagasan parsahiton situanyonya sinaga boru sialagan situanyonya si morangkir boru tampu bolon laksana Jos Martin Manalu sahat Pardede Samuel Nenggolan sahat Marpaung James Pangaribuan TP Simacuntak situa Las Maria boru sirait situa LA Tamba Ferdinand Sitanggang nyonya Toga Toro boru siahaan situa nyonya si Anipar boru neborhu es Simbolon nyonya Sinaga boru Simbolon Rumintang boru Hutasuit situa Bungaran P Siregar Rustoria boru Sitanggang nyonya Tambunan boru Hutagaol KM Sihombing nyonya Silalahi boru Samosir Reinhard Silitonga nyonya Pasaribu boru Situngkir Binsar Sihaloho Sualohon Hot Martin Lumbantobing Pantun Huta Barat Josia Manurung Robin Naik Pasaribu nyonya Huta Barat boru Raja Guguk Balocong Pangaribuan Mangantar Tambunan nyonya Baster Manurung boru Aruan situ SP Huta Soit Las Maria boru Pancaitan situ Abistok Huta Uruk dohot akan amar sahid nasotar surat di warta Jumat namion naso hugwari hami sada-sada na dirawat di rumah sakit na dirawat di tongani bagas nabe pengobatan penyembuhan pemulihan homa Tuhan na mangalehon gugu dohot pos ni roha di nasida marhite ha porsyonna managam hamamalum nasiakko Tuhan debata amanami laos nang songoni dia karuas ni huriam na met-met na magodang tuho pasatami dia kana marsikola pasu-pasu nasida parbisuki nasida tarlumobi di nalaho mangadopi aka ujian semester di bagasan minggu-minggu na nengro songoni Tuhan nang dia karuas ni huriam na di bagasan ima menantikan pasangan hidup homa Tuhan na patuduhoni asata balas ni rohan yakana tua-tua calaboy masa depan nasida makorhon las ni roha marhite ngulu par rumah tanggaon songoni rumah tangga nang pinajongjongmu dang di pasu-pasu hodope dakdanak di tonga-tongan ni rumah tanggai unang mangurui holong ni rohan antara suami dan istri alilampahoton nasida mai di bagasan hapor sionna mangido tuho martangiang tuho Tuhan ala hodo mual ni saluhutna di bagasan ngulu nami cala hodo na mga turhon saluhut pardalanan ni ngulu nami mauliate madiho Tuhan tuho mapasat hami dang nang tod dinami mga sahon goar ni anakmu Tuhan Yesus Kristus martangya kami tuho amin. Tapuji Tuhan tamarhite na maredde hitas yan bukede nomor 45 ayat sada dohot ayat na mangihut laos tapasahat mapilian paduahon.
den hait na mangihud jongjong mahita. Natangyakon mapiliata. Ale di bata amanami na di Banua Gijang. Hodo haroroan ni saluhut selehon-lehon na dinggan. Dohot na sa ulibasa na moliutus. Upasat hami masian na nilehon mitu hami. Pilihan nami tuho. Say jalo may gabi uam na husus di julum. Pasu-pasu may jala ramoti. Asa huparhasayak kami pilihanon. Pati buluhon harajaon mo di tonga-tonga ni huriam dohot di Portibion. Buhay marohan nami marhite-hite toddim. Asalam tadahami godang ni selehon-lehon mitu hami. Asalam girgir hami madok moliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ale Tuhan de bata amanami rodi saliling nililing na. Mauliate marohanami tuho. Ala diramoti ho hami di bagasan taon parhuriaon naung salpui. Asini roham do na pasahaton hami. Tu bagasan taon na baruon. Huida hami di bagasan na sa taoni. Denggan ni basam. Buas doho mangalehon barita na uli tu hami. Asa mardame jala marhasonangan rohanami. Ditabay hodo bilangan niya kana porsea, akana burcu manguloy hatam, dipargugoy hodo akana porsea dohot na posom, akana mamaritahon habal gaonmu, ditonga-tonga ni huriam, tung naso habilangan do sude denggan ni basam, nasa taoni, sian minggu tu minggu, sian bulan tu bulan, sahat rodi sadarion, dibaheni, hupuji hami maguarmu, jala hupasangat hami maho, say gonggomi jala pasu-pasu manang huriam, tabay maganup ari torop niyak na porsea, na marholong ni roha diho, say pararat maharajaon mo, di tanobatakon, dohot di sadok pulon, say ramoti huriam, asaunang saut tahi ni parjahat, na mga bati hararat ni harajaon mo, say unang loas huriami disusay, digaori manang dileay, ramoti maaka na pinilit mo, pay masahat tu hanguluan, say ramoti masude na posom, na mamaritahon barita na uli, say ju maaka si pelebegu, dohot parugamo na asing, asa dohot na sida pasangapon guarmo, say ramoti jala parbadiay mahuriam, sahat rodi haroro ni Tuhan nami, Yesus Kristus. Amin. Alea manami na di Banua Gijang, say penerbadia maguarmu, say Roma harajaonmu, say saut molomoni roham di Banua Tongaon songon na di Banua Gijang, lehon matuhami sadarion hanguluan siap hari, say sama dosa nami songon panesa nami, di dosa ni dongan na mardosa tuhami, unak kami togihon tu pangucunan, palua mahami sian pangagu. Oh
Di pasu-pasu jala diramuti Tuhan debata maho. Disodakon Tuhan debata mabuhina tuho. Jala asi marohana midaho. Didopakon Tuhan debata mabuhina tuho. Jala dipasaur honma damena tutodim. Amin. Selamat hari Minggu madihita saluhutna.